Jefe, quisiera una ¿Qué palabra. tan largo? O 2 palabras, largo chico, o 15. Fuera de mi oficina en 2.3 segundos o te engancharé a un asta bandera. ¿Cómo es que pudo contarlas? Olvídelo, no puedo creer que haya impreso muchas mentiras. ¿Qué? Niño insubordinado y mequetrefe. El Clarín solo imprime hechos y lo que se necesite para conectar los hechos. Pero yo estuve ahí, tomando fotos desde el techo, y la araña trataba de evitar que Black Cat robara la cosa, y luego ella escapó, pero no se fueron juntos. Eso pareció para un amateur como tú, pero es un comportamiento criminal normal. Se reunieron después para dividir la ganancia.